Коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынмӕ цӕттӕ сты медицинон колледжы 600 студенты. Резерв снысан кодтой, сӕ кӕцыдӕр хай тагъд ӕххуысы ӕмӕ республикон клиникон рынчындӕтты куыстой. Студентты иннӕ хай та ахуыртӕ цӕуынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Ахуыртӕ цӕуынц куыд теори, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Студенттӕн снысан кодтой мӕнг центр, уым сын амонынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Медицинон колледжы коронавирусимӕ тох райдайы теоретикон зонындзинӕдтӕй. Студенттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ уой цӕттӕ баххуыс кӕнынмӕ. Педагогтӕ сын стыр экраныл ӕвдисгӕйӕ дзурынц, вирус куыд равзӕрд ӕмӕ йӕ ныхмӕ тох кӕныны тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ бафтыд къухы, уый. Гаглойты Милана колледжы дыккӕгӕм курсы студенткӕ у. Медицинон резервмӕ иннӕ студенттау бахауд барвӕндонӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы дохтыры хӕс дӕр у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Нас готовят. Мах цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг кусӕм коронавирусы инфекциимӕ. Ахуыргӕнджытӕ нын кӕсынц лекцитӕ, уыдон нын хай кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Мах ӕнтыстджынӕй архайӕм алыхуызон форумты, базонӕм ног информаци, практикӕйы пайда кӕнӕм, цы ног зонындзинӕдтӕ райсӕм, уыдонӕй. Студенттӕ ахуыр кӕнынц бӕстонӕй. Фыццаджыдӕр, сӕхиуыл скӕнынц хихъахъхъӕнӕн костюмтӕ. Афтӕмӕй бахизынц сырх зонӕмӕ. Студентты ахуыр кӕнынц зын кусӕнгӕрзтимӕ архайыныл. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуырты фӕстӕ студенттӕн сӕ бон кусӕн уыдзӕн республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты. Воздуховод будет мешать корню языка, будет препятствовать западению, и пациенту будет легче дышать. И через аппарат Боброва, через лицевую маточку он будет получать у вас кислород. Райдиан курсыты студенттӕ дӕр бахъуаджы рӕстӕг кусдзысты. Сӕ цӕст дардзысты рынчынты уавӕрмӕ, сӕ улӕфтмӕ, сӕ буары хуызмӕ, Сырх зонӕйы рахизгӕйӕ студенттӕ раттынц коронавирусы мазок. Алы рынчындоны дӕр уый у ӕнӕмӕнг процедурӕ. Колледжы 119 студенты ныридӕгӕн ӕххуыс кодтой коронавирусӕй рынчынтӕн. Уый тыххӕй сӕ республикӕйы разамынд схорзӕхджын кодта. Уыдон иууылдӕр райстой нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм сӕрмагонд ӕрвысты гӕххӕттытӕ. Были награждены почетными грамотами. Хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы хицауады кады гӕххӕттытӕй, фӕнысан ма сӕ кодтой студентты профком ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады. 119 адӕймаджы куыстӕн скодтой аккаг аргъ, мах нӕ рауагъдонтӕй сӕрыстыр стӕм, уыдоныл хъуамӕ сӕхи барой нӕ ныры студенттӕ дӕр. Колледжы цы программӕтыл бакуыстой, уыдонӕй ныр ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц нӕ бӕстӕйы ахуыргӕнӕндӕтты. Колледжы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыст афтӕ арӕзт у, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг дохтырты фарсмӕ ӕрбалӕууой ӕрыгон ӕмӕ хорз цӕттӕгонд специалисттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.